Ya, tabi peninga, selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku ngelama tu peninga, sagi ku bisi peluang, bisi masa, bisi endo ku nyelepak kediri aku sigi datai merindang kita enda entu belebu kita ke udah nganti ba ruai aku dia. Nyadi sehari tu tu pa angka pengabis masa aku meh tu ngamih peluang kena sehari tu laban bisi utai ka digaga ga ngalih meh kelemai legi. Nyadi pia mega pegila enggau lusa endang sigi udah madah dulu aku sigi enda ulih datai angka belanggang meh kitai dua hari nya enti nadai endur aku nyelepak kediri. Nyadi ngagai kita ke endang sigi rindu ke cherita tau ga ngulang iya ke udah lama enti ka ninga iya tang mayuh cherita ke ari pun enti kita ka meda ba dua iti channel ku tu deh. Nyadi pia mega siti channel ku dileka ka aku suba enggai engka bala mayuh enda nemu. Nyadi channel nya suba diuji ka aku aja kena ku nukar channel ke. Iya ke enda entu ka nyadi maya nya degaga aku tang laban utai ke kena aku ngaga nya nyu udah nadai dibun ku agi nyadi putus engka nya eh tang nadai guna ke nya kiya tang enti kita ka meda iya nadai ga salah iya nya peransang kena channel nya channel lama aku meh nya nadai dikena agi diatu udah dileka ka aku. Nyadi peninga au nyu pulai ngagai cherita kitai ke. Lemai tu, penatai aku ka nampung ke kita cherita ini kitai Timbong ba tusun ke 16. Nyadi cherita Timbong tu sigi nadai entu nyengala panjai tu deh. Tang taja pia ulih ga kena kitai ke beperindang tang anih irau. Enti iya abis udah bisi disediaka aku mega cherita ke kena nukar udah dikenatai ke laban ditu asai aku tiga cherita udah dikenatai aku ba channel tu. Nyadi anang kitai meda iya baru channel baru tusun ke 16 uhh engka agi agi lama enggai engka nya bisi bekenya runding enda enda nitih ke ke baru tusun berapa tang laban iya ke menang sigi pandak jampat meh iya. Nyadi au ba tusun ke 15 cherita Timbong tu dileka ka aku naka Apai Jimbun. Iya ke udah ngerari kediri ari rumah sida iya seduai melaki bini tu ukai apai aja. Benung begiga ke orang iya ke patut endur iya ngenduh kediri laban kena bebalas reti iya enti bisi orang ke temu bebalas ke pemati anak iya Jimbun. Nyadi kitai nemu pemati Jimbun tu apai tu empu mumpung suba laban kebuah pia enggai ke iya berupai enda. Nanah ke anak iya meh. Laban anak iya udah temu iya nadai jalai idup, sema Timbong nya enda munuh iya pan anak iya nya mati. Nyadi ari nya kena iya nunjuk kediri enda nanah ke anak ke salah iya lalu mumpung nya. Nya ke bedal iya amat deh. Ukai ketegal iya nya mumpung nya tadi endang sigi enggai meda anak ulah baka nya. Dini anak diri empu nya. Kita deh. Nya. Mayuh orang ke bekenya deh. Enda ngira anak salah enda sigi nanah ka. Tang laban iya ke kediri aja enda kempang. Enti iya tekalam nya madah kediri ka nanah ka anak iya nya, tentu laban orang bukai. Orang bukai dia ga nyau udah sebulu magang enggau timbung. Agi ga timbung ti indu gaga pia dini orang ka. Oh nama deh kenu ko datai iya din. Iya nyu betanya enggau orang kin kitu lalu becherita enggau orang kin kitu. Semina ngena chara pupuk aja ulih ngelaban orang din. Tang enti main kayau mulau tauka ka ngalah ke rumah anang kebuah. Sagi agi timbung agi bisi pia deh ko. Nyadi amat sida tu. Amat nadai ka ngayau tunga ngagai menua sida timbung kin agi laban ke engka sida suba enti kita ingat orang ke nebai sida iya. Bisi bala ke ba rumah remang. Bala ke ba rumah atang tau ukai semua enggau maya nya. Debai Jimbun nya ngelaban orang kin suba tang kengka sida ke kin suba ambih sida iya. Nyadi kengka bala ke tinggal enda enggau ngayau nya ke agi bisi kenu ko. Nyadi nya tusah ati magang. Orang ke ngempu kaban deh. Laban kaban sida bala menya ni bala betunggal, bala menyadi, bala apai indai sida iya, iya ke bisi enggau kin suba endang nadai mulai kediri. Nyadi berita tu udah debai Musing enggau Melda ngagai sida iya kiya. Nyadi sida nya sigi ngembuan ati ke pedih belama. Nyadi kenu ko enti sema nya ukai apai Jimbun tauka orang bukai ngenatai kediri kiya udah dibunuh sida iya. Tang laban nya apai Jimbun. Jimbun tu enda sigi siku ari orang amat ngering sida iya sampai iya mati ba menua sida empu din. Nya sida nemu lalu bebasa ke nya. Nyadi meda baka nya kenu ko sida tu. Lalu mupuk begiga ke orang ke patut. Iya ke debai sida iya enti nadai ka penda ngena main pupuk baka nya kenu ko. Nyadi nya kepuas sida ke segau menua sida din tu ingat kitai orang tu ukai orang ke berumah ba ba rumah panjai orang tu. Orang ke ba siti raban siti raban iya ke dia diau sudah. Nembuat ba tanah meh nya enda nemu ku ukai tai ngala rumah utai ke nama bekerumum kerumun entu babah nya. Tang sida tu raban siti tu beketuai siku raban siti tu betuai siku. Ke nya ko nyadi nyu kepuas sida ke bejalai begiga deh. Sida tu nemu begiga deh laban nya menua sida dini ne orang ke patut giga. Dia meh sida tu betemu enggau siti raban ke dikumbai raban remun. Nyadi ketuai sida dia. Remun, ukai bansa remun tu. Enggai ke salah dinga kita. Nama orang ketuai sida nya remun, kenu ko. Tau betemu enggau orang nya sida iya. Nyadi bala remun tu endang sigi diau ba rumah ke betumpuk-betumpuk baka nya ga. Tang enda baka bala sida remang sida atang tu. Bala sida remang sida atang tu bisi 6 7 depa. Siti siti tumpuk baka nya ka 6 7 depa siti tumpuk nyadi bala remun tu amat iya ngena betumpuk baka sida nya tang sida tu bejarit kira nyamai agi da peda deh kenu ko. Nyadi pia mega ngeketuai sida tu iya ke nama remun nya kenu ko tak nadai entu meruan enda pendiau iya nyadi. Utai kitai ke nemu utai tepangai-pangai ke daun kayu ba atas nya utai ke nyu besayu besayu-sayu pendiau utai gaga kenu ko. Kadang-kadang ngeremun nya nyau mati daun kayu dia nyau nadai peda nama tau daun kayu nyau jarang deh. Enti deh masuk ke dalam utai ke beserangan no remun nya beserangan ke sida sebilik ukai remun aja depeda magang langit nya. Enda bedadu ke iya. Ngeremun tu nya. Nyadi utai ke ngasuh sida tu alit ati ka dipeda di langit enti hari ujan, ujan nadai kena nadai masuk ngagai serangan remun tu. Nya ga utai ke ngasuh orang alit ati. Laban kebuah kebuah ke nya lebuh maya sida Musing ke begiga ke bala tu begulai enggau bala sida ke ari rumah remang ari rumah remang nya meh kenu ke begulai enggau orang nya begulai enggau orang ari rumah atang iya ke tinggal suba iya kena enggau ngayau sida begiga sida tu sigi nemu agi bisi bala kin tang sida iya. Enda ngemai maya nya laban sida iya pen udah mayuh. Nyadi sekali tu sida begiga kin, nya meh sida iya meda lebuh maya sida ke datai ba endur bala remun nya. Sida tu bisi tama ngagai serangan iya kin, peda sida amat keteling atap iya. Atap meh iya baka nya deh. Enda kitai nemu iya daun kayu ke lempai kiya. Nyau depeda magang langit. Tang meh betul amat maya nya tau ujan mari kenu ko naka pemangat maya sida ke datai dia. Tang nya sida iya meda ujan nadai tama ngagai endur endur mun nya. Nyadi kenu ko bala sida iya ke begulai enggau raban remun dia ke becherita kita anang irau ka bangat bekeni ujan nge Akih remun tu sigi enda tama ujan anang irau diau ditu. Pia deh ko. Siko tu beliau tu beliau besai akih remun tu. Kami ke urung tu sigi iya tu magang ke diguna. Pia deh ko nya kita meda depeda magang langit nya tang ujan enda tama kitu. Nya, enti kita udah meda nya nemu meh kita sapa remun tu. Pia deh ko bala sida ke bukai laban nya dibai ke iya. Nya, kenu ko. Nyadi enda chukup endur sida tama magang utai nya. Bisi ke ari rual nya meh kedua iya. Iya ke seba bela berandau. Tang sida sigi sengaja bisi ka masuk kin siku dua nya meda gaya utai din. Nya, lebih agi musing tu. Iya enda kala enggau orang diau ba utai baka nya. Tang anak iya ke nama Jimbun suba nyudah nemu utai ke nya. Musing tu keterubah iya nyadi bini enda enggau ngiga remun ke iya tinggal ba bala sida remang din. Kenu ko nya, pentak meh tinggal din. Laban seduai iya ke datai din empai ngaga utai ke bekerumung ke nya deh. Agi begulai enggau bala bini remang din meh iya. Nyadi kenu ko cherita udah sida nemu siko Orang ke ba menua nya kira ke tau deka arap. Nya meh beliau orang menua nya. Pia deh ko. Nyadi dia meh musing bisi berasai lantang mimit ati. Pelaba ka aku pia deh ko iya. Orang tu iya sama bela beliau. Angka lebih kurang sida tu enti tau besatup. Betul amat. Remun tu enti tak debai Ngiga sida timbung kin. Nya orang ke buko din. Lak ke bela besatup enggau ruas. Pia deh ko ati tudah musing. Neh. Nyadi iya sigi udah enda berani tang tu bisi orang ke dikandal. Ambih ke utai dicerita ke ngagai ngagai remun kenu ko. Nyadi maya nya remun tak Ketawa aja ninga cherita kita tak nadai akal, nadai runding pia deh ko. Remun bejako enggau sida iya. Orang ke tegal kering baka nya kitai anang ngelaban iya ngena pengering ngena penegal. Laban kita meda enti duko amat enda ulih masuk besi enda ulih masuk ngagai iya sangkuh. Utai bukai bisi ulih ngelaban. Nyadi kitai ngemai kin anang tak ngemai duko enggau sangkuh kitai nya aja. Tak sedia ke utai ke ulih nelih ke orang ke bisi kebal. Enti iya nya amat bisi kebal ko kita. Nyadi mayuh nibung menua tu peda nyu kering-kering batang nibung nya. Nya gaga kitai ke sangkuh. Kena kitai ngerejang iya enti amat tegal kering. Pia deh ko. Remun bejako enggau sida iya amat bisi ne jalai sida tu. Nyadi ninga penemu tudah remun nya munyi nya sida pan nyu tingat ke runding kala sida ninga enti orang ke kering tegal pala enti enda ulih pumpung pun sayat ngena semilo. Nyadi tu sida iya nyu nemu betul penemu remun tu. Tu baru iya ila bisi disabung pia deka nyadi kenu ku cherita udah sida ke baum munyi nya sida tu udah tetemu ke orang ke patut dibai tang sida iya empai ka ngemai remun ke diatu laban bala orang ke ba rumah ukai rumah tu ba raban remang enggau raban atang suba iya ke engka ke agi. Nyau tau meh, nyau kering, udah enggau tau enggau ngayau, nadai agi nyu udah mati magang. Bala ke dia agi bisi mekang magang. Leka kitai sida tu. Diatu kitai nyu ngenang bala sida timbung iya ke ba rumah. Ba begulai enggau sida barung din. Kenu ko cherita. Nyadi sida timbung ke din. Nyau lama din timbung tu nyau berasai lain enda nyamai ne iya. Ngenang pengawa entua iya tu ke nadai mulai kediri kenu ko iya sigi enda nyamai asai. Da pelaba ke iya entua iya tu sigi bisi ulah nama pengawa enda temu enda patut nadai mulai kediri. Enti iya tu mati laban munsuh tentu ga bisi dipeda bukang iya. Pia deh ko runding Timbong. Tang Timbong enda nyebut nya ba bala sida gin. Timbong ulih ngasai ke utai nya kena manah nya lebuh maya entua iya nyua ke pala Jimbun ngagai iya suba. Dia iya ulih ngasai ke nya. Nyadi taja bekenya kenu ko cherita iya enda mansut ke utai nya tang iya semampai nyendia kediri. Nyadi pengaruh apai ke diberi ngagai iya suba pan enda dileka iya. Nyadi pia mega enggau sida serumah nya iya pan enggau bala sida barung dia iya pan nyau kurang amat diatu enda baka ke dulu ari tu deh. Kenu ko nadai entu balat. Ka enda berandau deh. Nyau lain selain pendiau tudah timbong tu. Tang taja pia sida barung sida kenawang degum sali sanggin kenu ko nya endang sigi ingat ke pemanah apai tu suba bekeni pun iya orang nya endang sigi agi manah agi ngerandau agi begulai enggau iya ngemai iya baka ke ngelama tu kenu ko. Pia mega tuai rumah igal, tuai rumah igal tu pan anak murid apai iya suba. Nyadi sida tu endang semampai bejalai ngagai timbong orang ke ari rumah igal kaban iya. Iya ke belajar ba apai iya suba kenu ko laban sida iya enggai meda timbung kelalu balat tusah ati baka nya. Nyau ke puas kenu ko cherita sida iya ke meda timbung tusah ati baka nya. Nyu enda nyamai meh sida iya. Nyu macham meh ulah kena sida nipu timbung ngambi ke badu tusah ati. Tang timbung pedih enda ka ditipu baka nya. Nyadi kenu ko Bisi meh sida nya dia ka nya nyabung timbung ngena bala ke patut patut disatup iya dia timbung nadai ati agi diatu. Laban kebuah iya nadai ati agi iya ingat ke utai ke udah nyadi. Siti, ingat ke diri empu nya udah umbas iya ga umur iya entu nyu kedua laki iya udah nya. Nyadi iya enggai agi disatup baru ke nya. Awak ke idup kediri beketu meh. Dia maya anu seput ambih-ambih ga pia ku Timbong anang enggai ngiruh diri enggai nusah kita laban aku nemu aku tu siku ari orang ke balat enda digiga orang. Enggai ke enggai ke orang ke begulai enggau aku tusah enti sema aku tu tak mati enda temu ni nemu. Pia deh ko Timbong bejako enggau sida dia. Nyadi kenu ko cherita ninga jako Timbong mung nya anang tak nyumpah diri meh Timbong. Nadai patut bisi orang ulih berani ngachau kitai kitu. Kami enti meda dek dikachau orang enda meka ngelak ke dek. Pia deh ko bala sida dia. Nyadi ko Timbong amat utai ko kita nya enti kita meda tang enti kita enda meda deh. Bekeni ko kitai ka ngelaban iya. Pia deh ko Timbong laban kitai nemu kadang-kadang orang nyau beripa kitai ke beriga ke paku tubo ukai kitai tu semampai begulai belama. Enti kita meda dini endur apai enggau indai Jimbun. Kita angka empai ulih ngasai ke nya. Tang ba aku, aku udah bisi ulih ngasai ke utai nya bisi utai enda manah dikereja dua entua aku dua iko tu. Pia deh ko Timbong bejako enggau bala sida dia. Nyadi kenu ku cherita dalam enda utai ke desagam Timbong nya. Tang orang bukai dia nadai meh kira dua iko nya kira ngelelang kediri kena muai ati ke tusah pia aja. Runding ri dia tang timbung sagam iya endang udah jauh amat. Kenu ko iya, nyadi sida tu pia mega nadai mindah agi berengkah ari nya endang sigi ngereja utai nitih utai ke patut dikereja laban sida iya pan nyau nadai ga orang ke enggau bemunsuh dia. Lama sida nadai munsuh. Munsuh tu munsuh ke digaga jimbun tu. Nya. Enti enda Enda digaga jimbun nadai sida udah orang nya ambih suba deh. Tang tu nyu betarit-tarit. Diatu nyu apai iya ngemai ngiga orang bukai ngalahka sida semenua iya empu. Kenu ko. Nyadi sida tu kira nadai bekira ka ngayau bala sida timbung. Tang endang baka ngelama tu kenu ko sida iya enda enti ngasu. Beburu, begulai, timbung taja penda enggau tak timbung endang sigi diungkup ke orang. Endang semampai begiga ke paku tubo ari ili rumah ari ulu rumah laban peran endur sida endang sigi mayuh utai baka nya. Nyadi leka kitai dulu sida tu udah manah amat pendiau sida tu nadai utai ke nanggul agi nadai bemunsuh semua. Diatu kitai nyau ngenang. Musing iya ke diau ba menua menan kati menantu iya mih suba deh ba menua bini Jimbun ke baru suba enggau orang ke enda nemu ke ukai rumah enda nemu nyebut utai ke nya kenu ko maya nya. Nyadi kenu ko cherita bini Jimbun suba. Iya ke ba menua nyin. Laban tuai nya nyu udah bisi datai dia kenu ko ulah entua iya nya pan nyu baka ulah jimbun keran ka begiga ke orang ke patut enggau debai kiya. Nyadi dulu ari tu sida iya udah betulih ke siko orang ke nama remun ke debai enda tau dikarap. Nyadi udah chukup maya tu. Endur ngemai orang tu kin. Pia deh ko. Sida din penda ingat laban tu udah kelalu lama. Tentu sida iya nadai ngadang kitai tu bisi datai. Enti kitai tak ngenyit mansang ngagai menua sida kin. Pia deh ko. Musing tadi nyadi iya pun berengkah baum enggau sida dia. Nyadi kenu ko cherita amat agi mekang ga bala orang ke ba rumah remang ukai rumah tu ba raban remang enggau raban atang suba tang melaban musing keran ke ngemai maya nya udah chukup ati iya engka enda senang sega agi iya empai tulih ketimbung nya deh. Nyadi iya lalu madah ngagai sida raban remun. Nyadi orang nya endang sigi ka remun tu ngasai kediri bisi penemu kena ngelaban tai ke pekenya dia meh sida iya bela nurun kin magang-magang kenu ko. Nyadi utai ke dipeda sida ngeremun tu sangkuh endar deh sangkuh ke sigi selalu kena ngasu buru enda debai. Nyadi mata sangkuh iya ke diatu sumpit deh sangkuh sumpit iya ditukar ngena nibung mata sangkuh iya. Nyadi nya sigi dagih kena iya ngelaban timbung. Nyadi orang bukai sigi ngena ilang nya iya. Pia deh ko. Nyadi sangkuh nya enda tau dayah ke ngapa laban nya ukai besi pama entak ngagai utai bukai agi. Nadai utai kena iya. Pia deh ari nya tadi dasi kiamat pasuk ke sarung saguh nya maya ba rantau jalai enggai ke tembuh te nikau babi enggau nya jelu enggau nya lebuh maya ke bisi meda utai nya pia deh ko nyadi endang dasi kia. Nyadi kenu ko maya nya orang bukai endang sangkuh baka ke kena orang nya meh tang duko endang sigi duko besi nya kena pengayau enggau remun endang sigi bisi debai. Nyadi inyu lama kelama sida bejalai dia meh nyu udah besemak amat. Enggau rumah sida iya ke begu endur timbung nya deh. Nyadi kenu ko cherita ingat kitai mayuh amat buah rumah ke begulai dia sida beruin sida janggat suba deh. Begulai begenturung pendiau enggau sida. Barung dia. Nya. Nyu tiga deh. Rumah ke bisi dia, rumah Beruin, rumah Janggat enggau rumah Barung udah begulai dia magang. Rumah Igal jauh mimit, jauh mimit ari nya kenu ko. Nyadi sida tu tadi enda ngetu ba rumah Igal dia. Ti nitih ke iya rumah Igal nya, nya sigi rumah Musing empu nya suba. Sida Jimbun bukai ne dia deh. Tang iya enda niki dia. Nyadi dipajak sida bejalai nuju ngagai rumah sida Timbong kin. Nyadi kira datai ari ili pendai sida iya kenu ko bisi orang bukai angka nya bisi ka nurun ngiga paku tubo kini. Nyadi orang nya laban ke enda mayuh siko aja engka ka matah paku ke dempa lemai nya. Nyadi tenda mukai-mukai bisi tepeda ka musing ba emperan nya kenu ko. Nyadi musing tu laban iya enggai ngasuh orang bukai ka berati ke orang ke dia. Nama gaga orang ke dia pia deh ko. Iya nya pansut tadi. Orang bukai bala ke bukai raban iya asuh iya belalai magang nyadi ngacha ke enti iya pansut nadai meh orang nyangka nama-nama laban sigi menua iya enda jauh ari nya deh rumah igal. Pia deh ko runding iya. Tang orang nya ba rumah barung lama udah nadai nemu musing bisi dia. Sigi udah temu orang nyau enda temu kini tunga. Tang sekali tu tak enda mukai-mukai orang ke ngiga pako nya tadi tak bisi tepeda ke iya tang musing kenu ko nyau ngelalai ke empu baru enda entu ngayan laban iya ngumbai diri empai dipeda orang nya. Tang orang nya udah meda iya. Kenu ko nya. Nyadi nama deh orang nya. Nyu tekenyit meh meda musing tak bisi. Iya pulai udah matah paku mimit lalu pulai ke rumah enggau jampat lalu becherita enggau bala sida serumah dia. Nyadi pulai kelinah nya ke ngiga paku tadi iya lalu madah ngagai laki iya Kenawang. Aku tak asai ke bisi meda mu siang tadi. Tang enda nemu. Nemu nya salah peda nemu enda tang baka endang sigi baka iya. Tak enda lama aja dipeda aku udah nya tak nadai nyurut kediri baru. Enda nemu nya musing nya ka nemuai kitu nemu nya bisi utai ka dipadah nemu nama nemu nya salah peda aku. Pia deh ko Kelinah madah ke Kenawang. Au pia. Manah meh nya enti sema musing nya nyau bisi mulai ke nempu kitu baru. Lama ga iya nya udah nyauh pia deh ko Kenawang bejaku enggau Kelinah. Nyadi kenu ko lemai nya udah sida makai sida lalu berandau ke bekenang ke Kelinah ke nurun ngiga paku tadi bisi tepeda ke musing. Nyadi maya nya kenu ko sida lalu madah ngagai Timbong utai ke dipeda kelinah nya. Nyadi berengkah ari sehari nya, berengkah ari maya nya Timbong lalu lain asai enda nyamai deh ati iya baka ka nemu-nemu. Laban musing tu suba dipadah ke udah nyau lama nadai tu tau bisi dipeda tang meh kelinah enda. Betul kena utai dipeda iya pia deka tang timbung ulih nyagam utai nya. Kenu ko enda nemu lah timbung tu ulih nyagam utai ke bansa nya. Nyadi timbung lalu bejako ninga sida ke besebut utai baka nya. Enda nyamai ati aku tu. Pia deka timbung. Laban kebuah aku enda nyamai ati. Siti kitai meda entua aku nya suba. Udah kitai ke belaban enggau munsuh iya ke debai anak iya. Ambih sida iya suba. Nyadi berengkah ari nya entua aku dua iko indu enggau laki nya nadai temu enda temu kini ke tunga. Pendiau sida iya ke lebuh ke ba rumah sida din pun dipadah ke igal. Enda baka ke ngelama tu semampai baka ke tusah ati belama. Udah nya iya lalu nyau. Pia deka Timbong. Nyadi tu Kelinah madah kediri bisi meda iya. Lain utai tu. Pia deka Timbong. Nyadi kitai anang enda bejaga. Siti utai ke enda nyamai dikenang aku dasai ke aku pengudah iya ke mumpung pala Jimbun. Suak ai ngagai aku utai dejok iya ukai tak suak manah. Kasar enda asai iya. Tang aku maya nya sigi enda bejako tat ke aja ka meda bekeni pendiau iya. Nya kebuah aku enggai mulai ke nempu ngagai bilik entua aku kin. Lebuh maya Jimbun nya kempai mati suba kitai nemu kitai ke ngayau kin. Aku enda sigi agi diau enggau seduai iya. Tang tu pengudah Jimbun nya mati. Perangai ulah entua aku nya kita meda. Nyadi aku penda berani mulai ke empu kin laban enda siti-siti utai kena ngelaban kitai. Pia deka timbung. Nyadi beduduk ari utai ke dipeda kelinah tu kitai anang enda bejaga. Laban kitai enda nemu angka nya ukai siko iya aja. Angka iya bisi bebaik ke orang. Tang nya iya ngayan kediri. Kada ne iya nya ka berati kitai ke ditu. Pia deh ko Timbong tadi nya. Merinsa amat ga Timbong tu laban iya ke ukai tulung antu tauka tulung jelu. Iya tu semina orang ke anak guru kuntau anak inyang suba. Tang kebal semua iya sigi bisi pengelampas iya bisi utai ke diberi. Apai iya suba. Nya endang sigi dikena iya belama. Nyadi lebih agi lebuh maya kelinah nya ke udah meda musing kenu ku iya, utai ke dikena iya endang sigi enda jauh ari iya. Endang sigi semampai betangkin iya, iya semampai besirat. Nyadi iya nyau ngering amat. Nangi ke utai ke enda disadang nyadi ba sida iya. Nyadi kenu ko cherita iya tu pan nyau ngisin diri udah tu. Sida ke ba sida barung dia kenu ko meda timbung pan nyau baka kena jenuh. Nadai maya lemai hari iya endang sigi pansut keruai tama ke bilik pansut tama pansut tama endang kasak kasak ke nya belama. Ulah timbung tu. Iya nganti bala angka musing nya ka ngalak sida kiya. Pia deka. Nyadi bala sida barung dia pan ninga timbung ngasuh besedia pia pan baka iya mega tau orang enda kasek-kasek tau orang nya enda sigi agi setengah malam enda pulai ke bilik endang sigi agi ba ruai dia. Kenu ko bejaga deh sida iya. Nyadi pia mega orang ke sigi dasuh sida bejaga ba rumah sida nya enda mayuh. Dua iko pesilih ke. Laban utai ke peda kelinah nya enda angka nya enda nyengalam laban kelinah bisi nyebut angka salah mata pia deh ko iya. Tang iya enda sigi ngasai ke empu meda musing. Nyadi enda mayuh sida bejaga maya sida bukai enti udah tengah malam orang bukai tinduk dua iko ke bejaga. Nyadi malam siti bekenya ga dua iko kenu ko. Tang timbung semampai enda entu jenuh kenu ko cherita. Nyadi timbung tu suba. Bisi iya penemu kena ngetanka mata ngambika enda seminggu iya enda tinduk agi tujuh hari enda tinduk agi tan timbung tu kenu ko cherita ditu. Utai nya utai ke turun ke inyang ngagai iya. Inyang tu bisi ngembuan utai ke bekenya. Inyang guru kuntau nama utai ke nadai iya. Ti kitai mekang-mekang ne enda ulih nyadi guru kuntau deh. Orang ke belajar bede kadang ne bisi pandai diuji orang deh tang. Inyang tu suba chukup penemu iya kenu ko. Baka sida beliau nya meh tu. Nyadi nama deh leka kitai dulu sida timung kena jenuh. Diatu kitai nyau ngenang musing iya ke ngemai bala iya ke nganti enda jauh ari endur nya tadi. Nyadi sida tu kenu ko semampai ninga ke orang dia nganti ke nya sunyi. Laban sida tu arap ke remun nya nyadi tunu sida rumah pia deh ko. Udah tunu sida rumah nya baru sida ngalah ka. Nyadi utai ke endang sigi dipa iya amat utai ka dalah ke amat endang rumah sida timbong nya kenu ko. Nyadi nyau sampai tengah malam agi ke sida tu ninga orang bejako. Nyadi enda nyamai ati musing kada enda bisi udah meda. Penatai kitai orang tu pia deh ku iya. Iya puah nganti, nganti orang ke nya ke nyau tinduk. Nyadi ngumba endar bala sida ke ba rumah barung baka nya orang ke rumah janggat baka nya sampai menua-menua iko meh orang ke bejaga laban udah dipadah ke timbung dasuh besedia bela laun tinduk sampai tengah malam enda tinduk. Nyadi pia mega bala ke bejaga dia. Angka enda bisi kena berani, kena ke kena berani kini maya nya. Ukai tak bejaga penya aja. Macam utai ke dipaluk dia. Buluh menya raga tanyu meh paluk. Semampai bisi dinga belama orang ke munyi. Nya kebuah bala sida musing tu nemu ri dia empai tinduk. Ari nya sida lalu enda senda empai, empai sempai ka mansang kia. Nyau ka tawas diri ari Orang ke bejaga nya sigi semampai bepaluk ke utai sebelah nya ngambi ke ragak belama deh dinga ke nya ko. Nya orang bejaga takut iya baka nya. Muru utai. Nyadi enti orang berani enda munyi tai ipak aja. Ta nya nya tekena ke takut betul amat ga. Ti tekena ke orang ke berani enti senyap aja tadi udah mansang bala sida. Musing nya. Nyadi ketegal orang nya ke takut bepaluk ke utai dia sida musing enggai mansang laban nemu orang dia empai tinduk. Chapuh amat pia deh ko. Nyadi sida musing empai mansang jam kitai ke mupuk mansang enggai enda jam tu meda kitai. Nyadi peninga au cherita timbung ba tusun ke 16 leka ke aku ditu nyadi tusun ke 17 ila meh kitai ninga baru bekeni enda gaya sida tu mansang ke ila. Ulih satup sida timbung enda laban siko ari orang ke debai sida baru ditu baka beliau meremun nya nemu nama utai ke dikena ngalah ke orang bisi kebal tang ila kitai ninga iya ulih kena iya ngelaban timbung. Nyadi sekali tu leka aku ditu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.